Ha. Non nelitum kedo Karbi Anglong Live ke lake Chomna aroi, Chomna aroi puta pu di. Mate dak Silveta di, labangso aroi alongsi dolo. Lapen ladak neli aphi ke la klim osomar atum ke arnivang ta laso aroi ke ningkreng ta lapulo, barla apor ta lapulo di. Thepthe lasi tame ladak abangke dolong avedet ajoine, school osomar kevang, arnivang kevang aphan, lapen ladak han chojor cholang ahin pu non dak aphansi lason ari koson pen nong idea alanglitum keselam ne ani aphi aphan arjuna. Aphi. Oh, kopi pilo kevan ke? Yo, pini arti. Ave pini tiha. Oh. Ko lason lo ma arnivang ta la phan pen lo ma? Phan pen lo. Oh, ladak ke nahok ta dolong avelo ma? Dolong avelo dak ke. Dak ke nanglitum rong ko-an dolang dak ke? Dak ke pini an avelo, dak rong avelo, rong li ta do. Oh, avelo ma? Dak ke itum ke rong avelo. Arong men son le? Tokbi arong. Oh, te nangli men e? Kave Lekthepi. Oh, aphi ante, non ma chojor cholang ahin hadak lo bo ponji? Oh, hadak lo, Silveta. Arlong Rupat along. Oh, Arlong Rupat along lo. Ante lapulo he dak ke arnivang ta lapulo he, la barikha ta lapulo he? Barikha ta lapulo. Dak te osomar atum koson lo, nangpaklang oi dak koson lo? Dak, phan along koson lo kachethap dun ni, nangpaklang, cameraman nangfollow dun de. Koson so papar pon ni ta, ni ta nangdunpo. Koson lo, koson lo. Aphan van, aphan koson lo, nangtum suri. Oh, nang clear ma, video clear ma? Oh. Koson lo aphan? Aphan koson lo? Oh, sonsi van nangpo di. Lason arusit odun nangpo di. Oh. Jo, oi, chethap pamelo. Jo, lasonsi osomar atum. Ta, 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 ta. Chona, chona. Le, oi, ta. Thanang, thanang, pai. Ta, ta, ta. Oi. To, to, nangli ta chethap mo. To. Lami, si. Ha? Nangdun igi bo. Koson thanang cameraman unji ma? To, nang. Wo, camera ilitum lang por inang de. To cameraman bang. Camera chok te. Thangthe ma? Thangthe. Neli par pon. Thale, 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 camera pon nang pon ma ina. Oh, ori na. Jo lasonsi di. Thangthe ke di. Oh. First, bang ko-an ma? First time lo neli lason di. Koson lo arnivang ta lason osomar? Arnivang ta lapulo sa. Nelitum ke pare. Osomar pacharli nangji pu akemang pen di. Ha, nangli. Oh, jo, jo. Oh. Oh, osomar pathek nangji pu akemang pen lo di. Lalo. Arnivang ta lapulo he. Arnivang ta lason lo. Jang paplung paplang dolo ma son. Avelang non ako ke. Oh, avelang. Jo lapuson di. Oh. Non ako ke dak arnam chingki mesen. Nang men ke? Bikin Sepi. Oh, mana kelas nang ke? Class 2. Class ko-an ha? Class 2. Class 2. Te nang men ke? Klarmel Lekthepi. Iya. Klarmel. Class 1. Kita lapu odun man. Class 1. Oh, kalang ma. Oh. Te nang men ke? Chesong Hanse. Chesong Hanse. Ante nang men ke? Waisong. Phiriri mana? Waisong Hanse. Phiriri ma? Lapu long la arnivang ta kachela. Oh. Osomar atum ansose doctor engineer ansose paman lonang di lapusonsi jo arnivang. Jo lason aphan neli ta first time. Nang de, pali lapsi nang de. Tong ke inut inut sune ta. Sune ta, inut inut sune. Paklang na cameraman. Oh, jo. Oh, jo lasonsi. Oh, nangli men son. Neli men Monica Teronpi. Oh, song jo. Son, oh, osomar aphan lason. Oh, lapulo ahut tame phan avedet lote mena che-en dam nangpo, la rusi longdunpo. Lapu terai pon mi la rusi pon ding lo. Thangthe non ko ke. Oh, te la osomar atum ke ko-an kan lapulo. Osomar atum ta lapulo mena puno son phan en dam nangpo ke, ako nangchingthum thum nangpo. Oh, komat atum lo lake selam laso aphan ke? Rong asor pen. Rong asor, rong isi atum ya? Rong isi lo. Oh. Kopilo ante, son dolong dun nangji pu akemang nangtum? Akemang, dolong pine nangle nangpo non, nangle vangvedet yo hangdun ta. Oh, lalo, lalo. Oh, sitame di. Ko-an helo lang dak pen nangtum rong? 1 kilometer bak di ave bo. Ma la-an bak di. La-an bak di. Oh, ta. Baba nangmen pilo? Linson Hanse. Laso along arnivang than pen school kedun kedun mesen ma? Oh, ta nang ke. Le chulok le. Choro lo de kadokave ta. Porhi pame non de. Doctor engineer nang pilo thelo te manpo? Police. Police. Nang pilo thelo te manpo? Chokle kecho abang phisi ma. Nang pilo thelo te pilo manpo? Doctor. Doctor. Good. Ante nang ke pai? Hi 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 ponjam. Pilo manpo? Pilo manpo? Matha lak la. Na. Nurse si manji tang. Oh, lasi. Nelitum pini cameraman aphan ta choro lo. Si nelitum Karbi Anglong Live pen alanglitum, nangtum Tokbi arong di, Tokbi arong, arong amen koson? Maising Tokbi. Oh, alanglitum Maising Tokbi arong, jasemet klimsomar atum school kedam kevang, alanglitum katora aputhak mada laso langroi langjeng kaita kachehat nangji aputhak nelitum pini Karbi Anglong Live pen exclusive report aphansi dak an vanglo pen alanglitum aphan ta choro lo pen apai atum aphan ta choro lo di, osomar pathek nangpo alanglitum laso kakemang pen ladak pen alanglitum phan dunpo. Phan dunpo ke tovar beng lote ako bus chonghongpo, bus pensi ako school an dunji. Enda school along pen ke kadokave pen kilometer 5 6 ni dolang di dak pen da. Sirkep lang di, kilometer sirkep alanglitum bus dunji. Ansi school paleji, anke school along sitame guardian atum inghong dun nangpo, ako chevanpo bus pen, ako bus pen dak sanpo, ako phan pensi ako ansi akeng kilometer isi ansi harong cheleji. Lasi la-an kachepaduk nang di, lasi choro lo animarli atum aphan ta, tangte. Non ke ilitum laso aphan pen apu che, koson lo neli nu ta unpo bo. Nangli nangdun de choklo. Nangdun ma? Okay lang ma. Tangte aphan nangpitha korde, jo alangli aphansi. Enda. Tangno cameraman. Ya, mang. Pu pon pi jo lo ke di ante. Ai ta. Jo lason jo nanglangdun ding. Oh. Sonsi pu san pon bom nangkokpo. Wow. Aphan abang ke nahok ta padamdedetji aphansi la tilong pen so ari angbong si kroitor lo, lason lo puteng kedamdelo nahok ta. Lasi laso technical abang ladak Tokbi arong amekar atum aphan ta choro lo, lapuson di idea pen, lapen laso aphan sitame ilitum thekdam longlo, chek dolo, lapen la ilitum la lang-ok kejor a-cartoon dolo, a-cartoon si bihetlo arum abang ke, lason lo pulo thuthelo, lasi alanglitum idea abang ilitum choro ponvek nangji di, jo neli ta vek pon bom. Aya, aya. Iri abang kalanglo, solaplo. Tame isi experience lo jo. Lapen choro nangji laso technical alanglitum idea, lapen ladak Tokbi arong arat atum hithi burwa kedam han parvo kejor dam punoi. Isi alanglitum ta joike aphan pu laso kaselam bon alanglitum choro ponvek nangji. Jo kelelo. So dak ta 300 meter bak dokok. Non ako ke pajuno kertang lang di. Okay. Oh. Thanthili mesen di. Oh, thangthe lang. Cameraman aphan. Cameraman aphan choro lo. Main na. Main na. Huh. Iya, romang lam. Te motorcycle pen ma nangli dam?